Atonu o se tasi lea o mataupu o le o le vaa lea sa saunoa foi le Palemia foi lea sa faa le vaa lea sa pisa i nei lea na faaulufale faasolitulafono mai i le 2 vaiaso talu ai lau Afioga. E le tasi se vaa e lua vaa. E ese le vaa lea na sau faasolitulafono mai Pagopago. Ese le vaa lea a Saina lea na land i tua i Aleipata. Lea foi sa faalauaitele mai le fesili a le sui usufono o le po o le a le la vaa ua tele Saina e feoai ai aua e na o atu ma uta. Tai pei foi o le vaa lea na alu i Savaii, o atu ai ma uta. O lau lava faamalo, ou te faamalo ma faafetai i le Afioga i le Palemia. O lea ua alu alu lava le malosi o mo mea o le uaealesi mosooi. A, lea ua sau le sao. Ou te faafetai la i le Palemia ona ua ia tautino mai sa tatau ona loka. Ae agai tasi la lana faamatalaga i le vaa lea na sau mai Pago. Ae le isi faamatalaga i le vaa lea sa i tua i Satitoa. O lau tau faalogo atu pei se vaa fagota. O upu fetogiai foi uaealesi mosooi, e 3 Minisita ia e aafia. Afai la e 3 Minisita ia e aafia, o le mea la lea ou te faafetai ai i le Palemia, ua na tautino mai ua le alo. Ae na ou faalogo atu i le tala a le Palemia, e faamalulu mai pe afai ua laaloa le vaai a le Matagaluega, a Matagaluega. O lona uiga o le tagata faigaluega. Ia, ona faapea lea o le taofi, ia, a ua tautuaupega. O lona uiga, ua leai se isi mea e toe mafai, ua uma ai. Ua ou manatua ai le mea e lua. O le vaa lea a tatou na alu, e alu i Tutuila i le Sala Masina. Tusa o le 4 i le afiafi na oo mai ai le faasilasilaga a Tutuila, e le mafai ona toe alu atu se vaa, seiavagana ua o atu tagata, e le toe o atu i ni pemita foi ia sa fai nei. A, vagana ua maua mai le pemita i Tutuila. A o le faalavelave, ua tuai mai. E lea la na alu ai lava le vaa. Tau atu loa i Tutuila faasala le tatou vaa e 20,000 tala Amerika. Ona omai lea o le tatou vaa, o le a fight le mea lea, ona ua tuai na logo mai. Ona faataunua lea o le vaega lea, afai ua soli le Tulafono, totogi le 20,000. Totogi. E mau upu ai au, leaga o lea e taoto le ma talanoaga ma le Kovana i le taimi lena ia Tauesi. Aua ne i faatinoa le latou fuafuaga lea, seiavagana ua faatu se latou ofisa i inei, e faigofie i tatou tagata ona sulu i ai e maua ia mauagofie ai ia latou pemita e o ai. Io mai lea o le Kovana ia te au. A ua te i la i le nofo ma faatino le mea lea, a ou sue atu le Kovana, o la ua lele i Amerika. A le ala lena na ou faatonuina ai, la e nofo aitalafu le Kovana ia te au. A, ae totogi le mea lea, afai ua fai la Tulafono, totogi. Ae taatitia mai ia te au, ua ou mau upu ai i le ma feiloaiga. Lea la na ou momoli ai le mataupu lea i le Kovana. A toe faaola mai ai le tatou 20,000. Ae Ua i ai foi la ma le taofi ia te au ma le Kapeneta, o le a faatu foi le tatou Ofisa i Tutuila. Faigofie ai mo latou Tutuila na o age e ave ni pemita ma charge loa la amata mai taimi le tai $10 Amerika e pei foi ona fai Tutuila ia tatou. Na toe taumafai mai la ia Tutuila, ae a pe a ou alofa ae faaauau pea e 100 tausaga sau talu ai, e omai fua Tutuila. Fai atu e leai. Na o le tasi lava le mea e fai fua ai mea ia, toe aveese, aveese le tou, aveese le tou lafoga, aveese foi le matou lafoga, uma lea. Omai fua outou, o atu fua matou. A matau mai, ua togi sala i le alu atu o le i le alu atu o le a foi o le o le vaa lea, ae le i maua mai se ioega e alu atu. Mea ia e fai e Malo. E i ai foi la le mulimuli ane ai, alu ai le vaa o leoleo e ave le tatou faili e ave e tata i Tutuila i luga o le valaau a Tutuila. Sau lea o le vaa o leoleo ae aumai ai fana e tolu. E leai ni pemita. Ia, maua e le custom ina ua o atu e siaki. Lea la na fai ai loa lea o le Komisi Suesue. Ae tautino ai lea e le e le a foi e le kapeteni o le vaa o leoleo. O Agafaga, tautino i i i le Komisi Suesue. Manatua la, o au lea e a foi Minisita o Leoleo, o lea i lalo o au le leoleo, a o au foi e ana le pepa e fai se Komisi Suesue. Matau lelei mai lava le mea lea. O au lea e i ai leoleo e vaaiga o leoleo. A o au foi lea ou te amatamea i Komisi Suesue, e tatau ona sue tonu po o ai lea e sese, ae faatino le sala e tusa ai ma Tulafono. Lea sa pisapisa ai lava le Observer foi, ma accuse le Malo, lau faigamalo i le fai mea piopio. A lea na fai lava le ia le Tulafono. Le mea foi lea tatou te le iloa po o le a tonu le advice a le a le aua tatou te le o vaai i ai i le advice a le a le Attorney General. Le iloa po o advice ua atu ai ae tatau ona fai se se Komisi Suesue. Aua e le gata ai i i, tatau ona na saili po o ai lea na mafua ai mea ia. Ae tatau ona saili ia aua ne i toe tupu i le lumanai. Ia lea la na sau ai loa la ea, ua tautino e le e le sa kapiteni i le vaa. Le vaa lea o tatou e le oa le le gataifale. Vaa tau foi lele mai ia Ausetalia. Ae toe agasala ma le Komesina ona ua aumai ia foi ia fana 3 masina o nofonofo ma le Komesina. O le mo le mea o le o le a foi o mea mama. Na ona aumai lava e le Komesina ave e le Komesina i o i le leoleo lea e e vaaia ia fana, aua na o ia e i ai le ki o le e lua ki, e ese le ki e e a foi e numera. A uma loa sao numera faatoa avatu loa ma le isi ki matala loa. E lua la ki. Na o ia lena e teu ai le ki lea. E oo lava i le Komesina o Leoleo, e na te le vaaia mea ia i lalo o Tulafono. E o lea lava e 3 masina o a foi, o nofonofo ma le Komesina i faatoa avatu ai o. I le 3 masina lena, sau le fautuaga, tatau ona reprimand, ave se upu malosi. Ia la na faatino uma mea. Ae demote ia le lona uiga, aveese le tofi, le tofi kapiteni ae toe foi i lalo, toe foi i lalo o le agasala lena ma le totogi e na te le toe maua le totogi lea o le kapiteni. Faatino uma mea na. O le mea na foi lele, malo e ola i le Tulafono. A government that observes the rule of law. Ae a le a la le mea lea ua tatou vaai atu nei? Ia ua tatou aapeaga. Lau ua leai se mea. Ua uma. E leai, e le i uma. E tatau ona sue po o ai na, aisea, aisea, mo le puipuiga o Samoa. Na aumai ni, o a uta ia, ni faga, ni drugs, ni, a, e manatua lelei, o Tutuila lea sau ai le tele o, o a foi, mai Amerika. Lea sau ai le tele o a foi o, o mea ia o, o fualaau faasaina. E oo foi i faga. A o a la mea e faatino i faga ia? E oti ai tagata. A o tagata e muamua feoti ai o leoleo. O le ala lena, e le mama le mea lea i so o se atunuu tutoatasi. E le faapea foi avea tatou faigamalo i Tutuila e a foi e tatou te faatamala ai. E faapena foi Tutuila. E faapena foi Tutuila. E foi isi tagata na faasala i Tutuila i mea ia. Mea faapea. E sili atu la ona maaki i Tutuila, leaga o la e i lalo o le vaaiga a le federal, a le Malo tele. E leai se tatou vaafagota na ave, ave loka e Tutuila ua oso atu i totonu o le latou, o le latou ogasami. E faapena foi ia tatou, so o se vaa e oso mai totonu o le ogasami o Samoa, loka. E aumai e le vaa i i ma fai le faamasinoga. O le ala lena e le mafai ona sao mai se isi se vaalele land i o i Faleolo seiloga e muamua ave le faatagaga. Ma e le mafai ona sau se isi sau loa i totonu. E oo lava i ave vaalele, siaki uma ia ia latou pepa, siaki uma ma latou mea mai totonu po o aumai ni mea faasolitulafono oloa faasa. E oo lava i tagata e, o aso nei, o le matua tele o le mo mea o tagata fasioti tagata, tagata solitulafono, o lea under le vaaiga Interpol, International Police. E te alu atu loa, i la i ai le, la i le lisi, le lisi o tagata uma e sa na e vaai e malo uma tagata nei o lea e sue faalapotopotoga o leoleo o le lalolagi. Tagata e malaga mai lea mea i lea mea. Mea na tatou te puipui ai. O le faamalo i le Palemia i lona tautino mai o lea e i ai le, o lea ua soli le Tulafono, ae tatau ona toe laa i le isi laasaga e tatau ona fai. O lea ou te iloa le faigata, le faigata ona o lea e aafia, pe afai e sao mea ia, o lea e aafia ai ana Minisita toatolu. Fai le iuga, aua le fefe, fai le iuga. Aua e te fefe loa e fai le iuga, o lou uiga, lea ua e faamalumalu i solitulafono. O lea ua e faasaoina tagata mai le solitulafono. Ia, o le tali atu lena.